Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 29. Sifat yang ke-13 daripada sifat 20 yaitu adalah kalam. Itu aja ya Pak. Kalam artinya berkata-kata. Lawannya bakom. Bakom itu bahasa Arab bukmun, artinya bisu. Wajib Allah berkata-kata, mustahil bisu. Dalilnya baharu alam. Nah, kemudian sifat kesempurnaan Allah adalah sifat kalam. Nah, jadi berkata-kata itu adalah sifat kesempurnaan. Kalau bisu adalah sifat kekurangan. Kita ampun maaf, kita jangan bisu lah gagap kah ngarannya ta? Ajis gagap. Itu diulah-ulah sakotelah. Nah, gagap aja kurang bagus, apalagi kada bepandir sama sekali. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu diisi anak umur sudah 4, 5 kada bepandir kan agak hara lah. Nah, dinta. Nah, ulun lihat di dalam kitab Tarbiyatul Aulad. Tarbiyah itu artinya mendidik, aulad itu anak. Nah, dinta. Ada di antara amalan supaya anak itu cepat bepandir. Cepat bepandir. Ada amalannya hari-hari nggih, setiap pagi bagus nggih, apa yo, ambil madu dengan uyah. Madu lawan uyah aja. Gitu tak. Jadi cacap madu sedikit. Inta kemudian cacapakan uyah ulang sedikit, jangan banyak uyahnya, darah tinggi ulang anak. Saya kerja. Nah, dinta karena palitakan kailap inya. Dinta isok dinta pulang. Jadi madu lawan uyah itu ternyata termasuk salah satu terapi mempercepat anak itu bepandir. Nah, dinta. Oleh karena itu kan ada tuh yang sekolahan supaya anak bepandir tuh ada. Apakah ngarannya ada tahu istilahnya itu tak? Nah, jadi oleh karena itu di antara sifat kesempurnaan adalah bepandir. Karena munya kada bepandir itu kadeda sifat kesempurnaan. Nah, cuma ulun lihat di dalam bahasa, kita belajar nahu, saraf, mantik, belagoh. Nah, kalam, ternyata kalam itu kada pasti kalam itu mengandung suara. Bahkan tanpa suara, tanpa huruf, cuma sesuatu itu mampu kita paham, ternyata itu kalam. Itu kalam secara lugat, bukan kalam secara fikih, bukan kalam secara nahu, nggih, kalam secara bahasa. Jadi kullu ma yusilu ilal pahmi fahuwa kalam. Ulun ulang, kullu ma, setiap sesuatu, yusilu, yang menyampaikan itu ma ilal pahmi, ke sini, ke paham, bahwa kalam, itulah ngarannya kalam. Gitu. Berarti bisa orang itu berhuruf kada, bersuara kada, kada bunyinya kalam. Ada apa kada? Gitu. Nah, kayak orang sarik. Nah, orang sarik tuh barangkali segi muha gin ketahuan sudah. Segi muha tuh ketahuan. Muha tuh masam. Di bepandiri kada mahirani. Inta. Laki datang begawi, datang di kantor,
datang di pohomaan cinta sampai ke rumah di pepandiri bini di dia mahirane di kukurihingi bini merangot itihib muhabini masam mirip binjai masam pada binjai tahu juga kan di binjai anu cacapan iya nggih masam nah ditata jadi itu sebenarnya kalam itu kalam apa jenang laki salah kone nah kalam ngarannya eta ampun maaf nih lah ampun maaf anu pian tuh nah belajaran subuh sama ini entah nang guru nang di mukane lambat ampihan anu keasikan bebacaan nyepian jadi guru ini punya keasikan menerangakan bisa kadingat di jam ada cinta nya mengaji ini lain lawan berbagi berduit inya kalau memberi ilmu itu kayak bukan kayaknya lagi nggih yang memberi lebih ringan daripada yang menerima cinta beda lawan duit kalau duit yang berbagi nang tabarat yang menerima ringan nih ulun beri 100.000 itu sabaratan bah siapa kada imong yang berat tuh yang memberi buliknya menangis selajur rasa kerampokan ilmu tepaling jadi ilmu lawan duit itu pepalingan hukum itulah hukum dunia dengan akhirat kalau ulun mau unjuk ilmu ulunnya nang ringan cuma yang menerima ilmu nang mendengar nang berat apalagi menyinggung gurunya begini berat benar aku jari jadi disinggung guru jar atau berat tuh berat menerima pepadah berat mengamalkan pepadah nang menyampaikan nang apa ada nyaman nah jadi oleh karena itu kita jadi guru terkadang bisa banget keasikan tak keasikan untuk israk sudah bukan israk lagi duha siang banget adinta lalu ada salah satu murid tumat cangang kajam cangang keluar masjid cangang kamu guru segitiga bermuda dalam hati pabila ampihan guru tuh punya belajar ilmu kalam ilmu mantik itu artinya guru sadang deh ampeh nah itu bahasanya jadi orang-orang bahari itu dinta orang bahari itu bahasa tuh kayak itu ada sesuatu isyarat-isyarat ngarannya ilmu isyarat ilmu hikmah jadi ada ilmu ada hikmah kalau ilmu itu zahir hikmah itu batin batin itu bentuknya isyarat minta nang kayak tadi teh ma itihijam tomat itihijam tomat itihijam artinya teh apabila ampihan itu bahasanya sama itu jadi kullu mayus yusilu ilal pahmi bahwa kalam setiap sesuatu yang membawa kepada paham itu kalam makan di rumah orang cuma tamu ini cerdas pintar hendak bertambah tuh supan berucap bertambah tuh supan cuma pintar isyarat memutar ke piring ke warna piring anu ampun rumah jar bagusnya pang barang pilih piring ya. Memutar-mutar itu nah anak lagi artinya ampun rumah nih paham anu jar piring ulun tuh je bein ulun panci ulun nih manukar nana jar menjingok kayak habis ampun rumah pintar tamu pintar orang behar itu harat utawannya tuh harat isyaratnya tuh harat pintar jadi itulah barangkali disebut namanya kalam gitu. Ada kalau lagu nggih sakit aja boleh jadi masih gini banyak jangan jadi album gini sekuntum mawar merah nah penyanyi sudah sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam Ahad aku mengerti apa maksudmu berarti sekuntum mawar merah tuh kalam gak ada
adalah hurufnya, adalah suaranya, adalah bunyinya. Enggak mengunjuk kambang mawar mirah ya. Apa artinya tuh? Sarang hio. Ada paham seorang tua? Sarang hio, sarang tauman paham? Minta. Artinya I love you, I love you, I love you artinya. Anak ohibok, aku cinta padamu. Padahal kada nang berhuruf, kada bersuara kada. Nah itulah arti kalam. Jadi bukan kalam dinaho, al kalamu huwal lafzul muraqqabul mufidu bil wada'i. Bermula kalam yaitu lapas nggih, al muraqqabu yang tersusun, al mufidu yang memberi faidah bil wada'i dengan itu kalam dinaho. Jadi di dalam ilmu logat, di dalam ilmu bahasa, setiap sesuatu umum kada umum, mudahan paham. Bebunyi kada bebunyi, nah bebunyi kah kada bebunyi kah? Munya kita paham itu adalah kalam. Kalam tetap kalam tak? Kalam. Anu mudahan kita dicerdasakan, amin ya Allah. Hidup ini mudahan cerdas. Jangan diomongi aja, hidup ini jangan diomongi, diisarati itu nah paham sudah. Hidup ini jangan kayak kakanakan tuh dikuriaki hari-hari, diucapi hari-hari. Toh jendela kancing punya sanja besabda kuitan. Toh kancing gitu. Isuk hari dintu pulang. Jadi jar kuitan tuh hai sanja. Sanja tuh artinya sadang dah, kancing lawang, kancing jendela. Kada usah lagi diomongi. Berarti manusia nih maunya diomongi ya kita orang awam. Nah, paham sekalian? Karena maunya kada diomongi, kada ingat. Kita nih nang keasikan lawan dunia nih. Nya dunia ini bisa melalayakan kita. Alhaqumut takatsur. Alha itu kan artinya lahwun. Alha melalaikan, melupakan. Nah, itu Bang, HP, TV, keasikan nang begawi, keasikan cari duit, kadingat lawan akhirat. Gitu tuh lalai ngarannya. Gitu. Untung ada diisi paguruan. Nggih, nang manggerak-gerak, nang maingat-ingat lawan akhirat, maingat-ingat lawan nang mati, maingat-ingat lawan sangu. Munya tidak ya Allah ya Rabbi. Orang cari duit je hidup. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu, itulah arti kalam dinta. Ujar ulama tasawuf nih lah, ulama tasawuf itu ahli isyarat. Kada diomongi orang tasawuf tuh paham, ahli batin mereka. Dinta. Allah menciptakan mata berapa buting mata? Mata dua. Dinta. Telinga dua. Tangan dua. Betis dua. Muntung satu. Itu sebenarnya kalam, cuma kadeda umum, kadeda huruf, kadeda suara. Allah ciptakan mata kita dua, Allah ciptakan telinga kita dua, Allah ciptakan tangan dua, Allah ciptakan betis dua, muntung sebuting. Itu isyarat Tuhan umum, tanpa huruf, tanpa suara. Artinya apa? Oi manusia, banyaki gawi, banyaki amal pada umum. Itu teh. Tangan begegawi kala, betis begegawi kala, mata begegawi kala, telinga begegawi, muntong bepandir. Mengapa muntong tuh sebuting? Banyaki gawi dari umum. Ini nyinggung nang di hadapan pian nah. Inta kalau kahilir aja kuliah. Kalau kahilir aja itu aja nah untuk umum aja. Itu marilah kita menyalawat. Seorang enggak bilang menyalawat. Bujur, marilah kita bersedekah. Seorang kan cilingan lalu dicilingi wara juga. Nah itu artinya bisa membawai orang ya hidup. Jadi oleh karena itu penting banget kita mudahan kawa ma'amalakan apa nang kita damar, ma'amalakan apa nang kita pandir. Mudahan ditolongi beramal, amin. Nah nya lawan juga ilmu lawan amal tuh kada kawa dipisah.
Kadang dipisah tuh lajim maljum, dua sisi mata uang munya dipisah kada payu gitu teh. Nang kaya apa kita sembahyang lawan beudu, sembahyang lawan udu cobaan dipisah ya Allah. Udu kada sing sembahyangan, nah apa idehnya beudu tumat beso sih kok orang kabila sembahyang kada tahu lagi najer, nah kada mau. Atau sembahyang kada sing uduan, sembahyang kena berdiri salam berdiri ulang, tuntung salam berdiri ulang, jurang kan baudu lah, astagfirullah kada ingat baudu, kada mau. Jadi sama ini pahamannya, al ilmu kal udu wal amal kas shalah. Ilmu seperti udu, sedangkan amal ibadah seperti sembahyang. Berarti pahamannya al ilmu bila amal, al ilmu bila amal itu kal udu bila sholah. Ilmu tanpa amal seperti beudu kada sing sembahyangan ya Allah. Atau kita paling ya as-shalah al amal bila ilmin beramal ilmunya kadada itu kasalah bila uduin seperti sembahyang kada sing uduan kada sah juga. Oleh karena itu al ilmu syartun azimun fil ibadah. Ilmu itu syarat gonal di dalam ibadah. Kita nih mengapa jadi berdengar nah? Kita nih jadi berdengar kada bapak nomor 1 junjung perintah Tuhan, junjung perintah Nabi. Mudahan Tuhan sanang, mudahan Nabi sanang, mudahan kita dapat magfirah rahmah, mudahan dapat syafaah. Amin. Dinto kala kita nih kan makhluk yang berhajat nih. Dinta lawan Tuhan mudahan dapat magfirah, keampunan. Lawan Tuhan mudahan dapat rahmat. Amin. Kita junjung perintah Allah. Ini duduk-duduk nih nah, junjung perintah Allah. Paham gak? Kada paham gak? Buliknya mah amalakan gak kada kah? Yang penting saben subuh umpat duduk berdengar kita. Dan mudahan Nabi Muhammad himung. Kita mah himung akan Nabi. Kita junjung perintah Nabi nang talabul ilmi paridatun tah ala kulli muslimin wa muslimatin. Jadi mudahan Nabi himung, munya Nabi himung mudahan dapat syafaat. Nah, di Nabi syafaat, di Tuhan rahmat dengan magfirah. Itu nang kita unting di diri Nabi lawan di kayah Tuhan. Nah, dinta. Nah, jadi sekali lagi berarti kalam itu ada bentuknya tanpa huruf, tanpa suara. Jadi sekali lagi mudahan kita dicerdaskan Tuhan. Orang ahli batin, ahli hikmah, ahli tasawuf, orang kada usah diomongi, orang paham sudah. Munya sanja kancinge jendila, karena sanja tuh nyuruh ngancing jendila ya Allah. Limbuy paruh paguruan, jangan dimuntungi, jangan. Guru ini terkadang supan juga nyuruh orang. Cuma kehendak kita panitia nih paham. Guru tuh punya paloh liir limbuy inta cariakan apa? Nah cerdas kita. Inta kipas angin nih kada bepaluhan kadalah. Kena lo ya kena mah hidupi ke kipas angin. Hari dingin baku pulang awak. Itu bahasanya sama itulah. Nah, dinta. Jadi ada kalam sama itu, dinta. Ulun nih maniring juga salah, maniring itu dalam artian sama ini. Kayak bubuhan polisi itu kayaknya hibat ilmu. Ilmu apa yo ngarannya tuh? Orang tuh na besim lawan kada besim kayaknya tahu. Ilmu jiwa, ilmu psikologi, ya bujur. Ilmu jiwanya harat. Orang tuh na besim lawan kada besim tahu sudah. Ada ilmu anunya, ada orang ilmu jiwa, ilmu anu tuh gelagat kejar orang. Tahu juga digelagat. Gerak-gerik tuh ketahuan. Ini kada besim orang nih. Jadi pian munya lalu kada besim harus cerdas juga. Punya muha tuh muha apa tuh? Muha besim. Soalnya tetap raji orang. Itu nasib ngarannya.
ada kawailir rijal nasib walinisa nasib jamandra itu tak. Nah itu tak. Nah, jadi ada kalam sama itu kadeda huruf kadeda suara dinta. Ampun maaf lah kita nena jangan bakawan lah nih, jangan bejiran kita terkadang bedesanak berdua beading pian kira-kira kawa merasa adalah pian di antara bedesanak tuh nang talantih pandir ada lantih itu pandir aja hidup munya mau kada pandir garing tak garing nya tahuan aja orang lantih itu menyerana itu garing. Nah ditanya nya kata kawannya yang cari musuh hidup nah cari kawan nya pandir tuh lantih ngarannya itu tak. Ada juga orang tuh paranai kada bisu kada cuma kada banyak cincong gitu nya beda sanak tuh kada sama seikong paranai seikong lantih gitu tak. Imbah kawin minanto ini rupanya paranai jadi saminggu di rumah mintua kada disuruh pandir lawan mintua padahal kada bisu jadi punya makan tuh makan pang cuma sarangsang talah aja umumnya ada dia jadi ujar mintuha anu toh pon ya anu pang bepandir pang lawan abahna nangapakan nakai pandir ja barangai basa basi nggih basanya seorang basinya orang anu apakah nakai bepandir nggih ulun bahe takutan kalau kau salah bepandir rupanya orang perana itu niatan kalau kau tak salah umum tak singgung orang baik kerana sakakali ini tetap kada papan nakai bepandir abah himong daripada ikam rana itu nah anu sangkaan masarik kan ngapakah itu sekali bepandir mbah jompat betakon lajar tuh takok pian di gulu tuh je pabila jeung astagfirullahaladzim jakuitan han takok kurang di lawa jakuitan beranai gen lagi jadi sama ini aja dah pian punya biisi kawan desanak minanto paranai itu pang dia tabiat jadi orang paranai itu kada kawa disuruh bepandir inya dan orang lantih pun sama napasan ulun siapa di sini diantaranya nang lantih tadi segin angkat tangan lah anak yatim sama lo angkat tangan munya pian lantih nggih anu mudahan lantihnya nyanangakan hati orang amin lah mudahan lantihnya menambahi ilmu agama lawan orang jadi guru ini kada kawa kada lantih jujur bisi anak gian bebinian pasti lantih cobaan ranai mati anak nyuberang motor jar nyuberang timbuk ada motor ranai mati anak ayo muter harus lantih pada mau ranai jadi terkadang hidup ini bisa juga lantih terpaksa nah gitu jadi cuma ulun kada tahulah entah kebetulan ulun kada tahu cobaan pian cek masing-masing keluarga kita bujurlah setiap bebinian dulu lah hanya lelakian lah bebinian dulu setiap bebinian ngarannya ujungnya ti itu lantih atau tawa bebinian berarti iya tuh punya tetawa tuh kan tanda iya ujung tuh punya ada ti lantih Irnawati Susilawati Astuti Ronalduati tuh punya tabuati itu cuma bujur kadenya ulun kada tahu cuma ulun tiring beberapa dasar lantih munya ada pian terdapat bebinian ngarannya ti kada lantih itu bebul istisna ibaratnya di nahu tuh keluar dari hukum kaidah daripada hukum anu 75% keluar berarti salawi ngarannya itu wallahu alam kalau lalakian cuma ulun kada tahu juga nih ampun maaf nih lah
ampun maaf, munya ada ngaran orang tabuat lam. Tabuat lam, rasa-rasa masing-masing. Tabuat lam, lam to kayak Luqman. Luqmanul Hakim. Cucok Luqmanul Hakim tuh ahli pandir, ahli. Tabuat lam tuh lantih. Guru jar ulun guru aja kan tabuat lam, lantih ha. Sekalinya abahnya lam. Anak lam sekalinya. Nang hara tuh abahnya lam, anaknya lam. Nah, gitu. Cuma iyalah yang mana ranai pasan ulun sebuteng. Ulun kita kada kawa jua yang si paranai disuruh lantih, si lantih disuruh paranai. Itu ngarannya tabiat. Tabiat itu sebenarnya bahasa Arab, jadi bahasa Indonesia. Tabiat itu ukiran yang ada di lading. Jadi an-naqash fisaid, pedang naga puspa Arya Kamandanu. Nah, di pedang itu ada gambar apa? Gambar naga. Tuh naga tuh tabiat ngarannya. Oleh karena itu ngalih membuang tabiat biar. Iya. Jadi ser ngalih membuang ukiran di pedang tuh. Munya kaulah dibuang-buang ukiran tak tahu. Yang merikit. Merikit itulah akhlak, itulah tabiat, itulah dasar. Jadi munya ngalih membuang tabiat, munya sudah jadi dasar. Nah, ngalih membuang batu di pelatar, ngalih membuang tabiat munya sudah jadi dasar. Munya tabiat kita lantih disuruh paranai ngalih. Tabiat orang paranai disuruh lantih ngalih. Cuma pasan ulun sebuting lantih kita nina mudahan menyenangkan hati orang. Jangan munya bepandir sakit hati orang, tuh nguyai orang, tuh nyambeti orang, itu namimah, tuh anjur atar, itu berdusta, itu nang kada bagus. Jadi munya lantih-lantih menambahkan ke ilmu ke orang, atau mau ulah jadi duit, tuh nang orang berdagang lah. Orang berdagang nih kayaknya kada kawa kada lantih. Siapa nang berdagang di sini? Orang ke pasar manukar iwak lawan ayam talalui padang baju dirawa orang nya orang berusaha kan lanteh orang ada baju hanyar murah hanyar datang minta punya orang iman singgah beginian itu tukaran ke baju datang ke rumah mana ayam jedang laki nipang ayamnya ajar baju seorang cap ayam nah ini apalagi kepuhunan nya orang berdagang tuh aja marawa-rawa. Nah, jadi orang berdagang lantih, orang mengajar harus lantih, diisi anak kada kawa kada lantih. Nah, jadi carilah lantih itu nang bermanfaat. Nah, diam bang, munya kawa munya kita pendiam, kada banyak omong, mudahan hati ini rancak ingat Tuhan. Ranai tanah ranai. Tafakur, musyahadah gawiannya. Magun juga rana, jangan rana itu gaplah. Nyerana cuma mahayal. Ada cocok mahayal. Jaka rana itu bawa ingat, jadi lantih bawa bermanfaat, paranai bawa ingat. Itulah barangkali kita tabiat kada sama, badasanak pun kada sama. Cuma gunakan tabiat kita ke jalan yang lurus. Dinta paranai bawa sambil ingat Allah, tarik nafas, hambusakan Allah, tarik nafas, hambusakan Allah, atau tarik nafas, sallallahu hambusakan ala Muhammad, tarik nafas, sallallahu hambusakan ala Muhammad. Magun juga ranai baik ingat, bepandir baik manfaat. Setiap sesuatu yang keluar dari mulut mudahan menyenangkan hati orang. Ini montong ini bisa bersedekah. Sedekah. Abdalus sedekah sadaqatul lisan. Sepaling abdal sedekah adalah sedekah di muntong. Nah, berarti di muntong ini bisa bersedekah. Nah, bagaimana? Sedekah ilmu. Mula kada sedekah ngarannya. Nah, jadi abdalus sedekah sadaqatul lisan. Nah, sambungannya firman Allah Ta'ala
wa kallamallahu Musa taklima. Artinya berkata-kata Allah kepada Nabi Musa akan sebagaimana berkata-kata. Taklima. Taklima di dalam ilmu nahwu itu jadi maf'ul mutlak. Kallama yukallimu takliman. Nah, maf'ul mutlak fungsinya menghilangkan majas. Berarti menunjukkan kalam Allah itu bujur-bujur kalam Allah, bujur-bujur bepandir, Pak. Tuhan tuh asli bepandir. Gitu. Bukan majas kada. Minta. Bukan majas kada. Minta. Cuma ingatakan kalam Allah kada sama dengan kalam kita. Kalam Allah kada sama lawan kalam kita. Kalam Allah kada ada huruf. Karena munya ada huruf kena mirip lawan kita, kan itu tah. Kada ada suara. Munya ada suara kena mirip kita. Minta. Kita pasti muskil itu timbul pertanyaan, guru, kawalah kalam kada ada huruf, kada ada suara. Kan sudah ada contohnya di pemulaan sekali belajar. Setiap sesuatu yang membawa kepada paham, maka sesuatu itu disebut kalam, pandir. Lampu merah itu adalah suaranya. Lampu merah. Lampu merah adalah suaranya. Dada adalah hurufnya. Dada juga. Cuma pian pahamlah lampu merah. Munya habang napa habang? Stop. Munya hijau terus jalan. Munya kuning, Wan, hati-hati. Kalau ulun memaham lampu kuning tuh capati menggas. Karena munya lambat habang. Hati-hati jasidan bujur juga, hati-hati. Hati-hati. Kalau ulun memaham capati menggas. Karena munya lambat habang. Kita cuma itu panglah, coba kita melihat karakter manusia. Wa kanal insanu ajula. Manusia itu sifatnya ketujuh bedadas. Nampak banget karakter manusia di lampu merah. Hanya hijau, ada mantip di belakang. Cuma itulah karakter kita. Kita ini bedadas. Maras orang ajar manu gigi orang. Ditit sudah. Cuma itu pang kita tak. Kita ini hendak ajula, hendak bedadas. Nah, apakah hendak bedadas gitu nah? Sugih, hendak situ sini sugih. Alim, hendak situ sini alim. Mengajinya hanya satu mat. Begawinya hanya satu mat. Cuma itulah karakter kita. Karakter manusia ini pendulakan. Itu pendulakan. Biar nyaman. Cuma hari-hari ngintu dulak. Mana wasalwa sudah umat Nabi Musa tatap mencari nang wakisa iha mencari nang buang putih buang habang mentimun. Padahal mana wasalwa itu makanan yang paling nyaman sudah. Cuma itulah manusia. Karakter kita pendulakan. Itu pendulakan. Nah, kemudian sambungannya. Jadi maka sepantasnya bagi mukmin mu'taqid selalu membaca Al-Qur'an. Mudah-mudahan ditolongi Tuhan, amin. Dan zikir kepada Allah Ta'ala setiap hari. Al-Qur'an, zikir. Ulun melihat di dalam kitab Risalah Mu'awanah ada di antara wirid hidup. Jadi hidup ini mengkawa bewirid. Wirid man laisa lahu wirid fahuwa kirid. Hidup ini siapa kada bewirid, orang tu warik. Maksudnya kayak warik. Hidup jangan makan minum aja. Mudahan hidup beramal beribadah. Nah, di antara wirid hidup, di antaranya menuntut ilmu. Ini duduk nih, ini wirid hidup. Kita berniat mudahan sampai mati kayak ini. Amin. Ini jangan ditinggalkan ngaji sama ini. Lawan insya Allah punya meninggal waktu nuntut ilmu, insya Allah kita mati syahid. Di kitab itu mungkar nangkir tuh kada nyaring pandir.
dan mungkar nangkir manakuni marbuka wa man nabiyuka tuh kada kasar. Mengapa gerang? Karena kita mati di dalam hal menuntut ilmu agama. Sekalipun mati di rumah sakit di atas tilam, cuma kita saben minggu saben anu belajaran. Paham? Mudahan kita ditolongi beramal beribadah, amin. Ada di antara wirid lagi di samping nuntut ilmu. Napa wiridnya yuk? Al-Quran. Nah, Al-Quran. Apa Al-Quran itu termasuk menyugihakan? Abdalu ibadati ummati tilawatul Quran. Paling abdal ibadah umatku ya Nabi Muhammad adalah membaca Al-Quran. Mudahan ditolongi, amin. Ulun tahadus bin nikmat nih manui pundukan ulun nih. Ulun di manakah mengaji? Nggih. Munya mengaji membawa tas isinya kitab, di dalam tas tuh kada pernah terpisah Quran. Kita terkadang di sekolahan bahana songsong kita datang, nyamunya songsong datang, guru belum datang, kawan gin belum datang lagi, bawa membaca Quran. Ulun bersyukur lawan Tuhan di bangku Darussalam Martapura itu setiap bulan hampir menghatamkan Quran di bangku sekolahan. Rancak ulun menghatamkan Quran. Berapa tahun ulun di Darussalam? Setiap bulan tuh hatam Quran. Itu barangkali berkat nang duduk di tengah-tengah sini nah. Anu jadi pundukan, jangan HP aja di tangan. Jangan HP aja. Ulun guru HP ya di tangan, cuma anu aplikasinya Quran. Wah, iyalah. Nggih, sangka baik. Jadi punya ada pondokan tuh nah HP di tangannya barangkali baca Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif. Kita sangka baik gitu. Cuma nang lucunya tuh kujihing. Nah ini nang alih. Ini nang alih bunyi nyayang itu lain. Gitu ta. Jadi hidup ini mun usahakan, bukan mun lagi, usahakan ada setiap hari membaca Quran. Mudahan ditolongi. Dan jangan supan kita mun kadi bisa membaca, jangan supan belajar. Anu aja basa-basi jalan pundukan. Kawalah ke rumah kami melajari anak kami. Melajari arah anak di tandar. Paham baiklah? Karena namunnya sudah sampai ke rumah, anak kita disuruh belajar, imbah tuntung anak hanya seorang. Mudahan paham. Anu jangan sopan layanal ilma al mustahyi wal mustakbir. Ada dua orang yang kada mau pintar, ada dua orang yang kada mau pendapatan, ada dua orang yang kada mau dapat ilmu. Satu sombong, yang kedua penyupan. Abu Jahal tuh gengsi, sombong. Apa mengaji lawan Muhammad nang anom gitu, yatim lah pulang, miskin lah pulang. Tuh sombong adanya. Tahu kada sombong, cuma supan. Aku aja supan mengaji je. Apa aja anom beretan aku aja tuha saya kong. Tuh ngarannya supan, bujur ya kada sombong gitu nah. Cuma supan. Jangan mengaji kita. Gitu, mengaji alif beta tuh mengaji, belajar ikra ali, belajar ba, belajar ra gitu. Nah cuma ulun pasan pulang nih pundukan nih nang disuruh ke rumah munya malajari pundukan anak orang apalagi bebinian. Jangan berduaan dan pian ampun kuitan jangan ditinggalkan. Kalau ku gurunya salah tunjuk paham pandirolan, masing-masing menjaga lah, masing-masing menjaga. Jangan sampai sesuatu kebaikan bercampur sesuatu yang kada baik. Itu tak. Insyaallah paham tah. Kita menghendaki ibadah ini murni ibadah, kada ada bercampur maksiat. Nah itu aja. Jangan kulir belajar sama kita. Syaikhun muta'allimun khairun min syaihin jahilin. Tuha hanya belajar Quran lebih bagus daripada tuha kada sing belajaran. Jangan sopan, jangan gengsi, jangan sombong. Belajar gitu.
Dan wirid hidup diantaranya lagi adalah zikrullah, zikir. Pernah nggak ya? Baca nang wirdul latif, ratib hadat, ratib atas. Itu susunan itu seberataan dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma ulama menyusunakan. Han kita ini syukur banget diisi orang beheri, orang alim beheri itu nah meninggalkan amalan-amalan wirid. Kita imdatnya ada, risalah amaliyahnya ada. Nggih, kalau di Jawa tuh majmuk syarif kan ngarannya. Ada yang majmuk syarif lah. Nah, ini sama aja risalah amaliyah, imdad, majmuk syarif. Itu buku-buku bacaan amalan, hijib mahijib, tarikat-tarikat. Itu seberataan dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang ulun sanang di dalam karangan Habib Abdullah Al-Haddad Risalah Muawana, ulun lihat di situ wirid zikrullah, ternyata di bawahnya tabuat salawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalinya salawat lawan Nabi Muhammad itu di dalam bab zikir. Ini mudahan tak amalakan nang subuh ini nah. Mudahan ketujuh kok montongin nang sallallahu ala Muhammad kah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kah, mudahan ketujuh baca salawat, amin. Itu zikir. Karena orang membaca salawat itu pasti berzikir. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallam, ya Rabbi. Nah, Rabb itu kan Tuhan. Jadi punya ada terbuat Muhammad, pasti ada terbuat Tuhan. Sallallahu, ada Allah. Ya Rabbi, ada Rabbi. Kalau Allah ada Muhammad. Kalau terbuat Muhammad pasti terbuat Allah. Mudahan paham. Jadi oleh karena itu keadaannya jalan salawat itu lebih cepat wasilnya ke hadrah Allah daripada jalan zikir semata. Mudahan paham. Insya Allah paham. Nah, itu firman Allah Ta'ala, fadzkuruni azkurukum, artinya maka hendaklah kamu menyebut aku, maka aku akan menyebut kamu. Jazaul amal bijinsil amal, jazaul zikri zikrun. Balasan ingat tuh ingat. Hidupnya kita lupa dengan Allah, Allah pun lupa lawan kita. Allah tuh kada mau lupa. Nggih, lupa bagi Allah tuh kinayah. Lupa bagi kita hakiki. Munya kita lupa Allah, Allah lupa lawan kita. Lupa kita hakiki. Lupanya Allah ke kita kinayah. Kinayah apa? Tuhan kada mendatangkan rezeki, Tuhan kada mendatangkan hidayah, Tuhan kada mendatangkan taufik, Tuhan kada mendatangkan maghfirah. Itu arti lupanya Allah. Allah kada mau lupa, bang. Cuma mengapa kalimat lupa disandarakan ke Tuhan? Itu kinayah. Tuhan kada mendatangkan rahmat. Nah, itu berarti pahamannya sama ini. Munya kita ingat Allah, Allah pun ingat lawan kita. Itu ulun senang tafsir Qur'annya sama ini. Fadzkuruni, ingatlah engkau kepadaku, ai bisalah, azkurkum ai birrizki. Ingat ikam lawan sembahyang. Jadi orang sembahyang ingat Allah. Aku pun ya Tuhan ingat lawan ikam dengan rezeki. Berarti kesimpulan di antara amalan murah rezeki, jangan tinggalkan sembahyang. Mudahan anak cucu penyembahyang. Anu pian nang hadir di sini nah. Kita telah nang hadir ini tengah orang banyak ini termasuk makanon mustajab, apalagi masjid, apalagi majelis ilmu. Ini lebih pada 40 nah. Ulun yakin insya Allah di dalam satu perkumpulan kebaikan ada satu orang di dalam 40 tuh nang dipandang Allah. Sirrun min arba'in. Minta anu kadosa angkat tangan gitu lah. Ulun guru aja ahad min arba'in, jangan ngaku wali pulang pian.
Inta punya sama ini aja kita nang hadirnya kada tahu nang mana di sini nang dipandang Allah. Nggih. Nah harapan kita berkat nang orang salih nang dipandang tuh nah duduk bakawan lawan sidin kita mudahan hajat kita kabul. Ulun rancak bebecaan kemana aja setiap majelis semacam ini ulun maulahkan niat 2 buteng. Apa niat kita duduk di sini? 1, kita sama-sama datang ke sini membawa banyak dosa, mudahan dosa kita diampuni Allah. Yang kedua, kita sama-sama datang ke majelis ini membawa banyak hajat. Banyak dosa lawan banyak hajat. Mudahan hajat kita pun dikabulkan Tuhan. Di antara hajat kita, mudahan anak cucu kita, keluarga, mudahan terbuka hati beribadah. Di antaranya sembahyang. Kita nih kada kawa maubah manusia. Jumbatan kita kawa maubah. Ya Allah, cariakan tukangnya. Manusia nih ngalih pada jumbatan. Karakter, tabiat kada penyembahyang nih ngalih. Cuma kita mengharap lawan Tuhan, ya muqallibal qulub, wahai orang yang membulak-bulak hati. Ya Allah, bulak balikan hati anak ulun ya Allah, cucu ulun ya Allah, anak kemanakan ulun ya Allah, mudahan tabuka sembahyang beribadah. Amin ya Allah. Kita minta lawan mudahannya husnul khatimah beritaan. Perasaan ulun kadeda nikmat yang paling gana di dalam surga kecuali kita tak kumpul lawan keluarga kita. Mudahan di surga tak kumpul abah, tak kumpul mama, tak kumpul desanak. Nah, ulun 4 batakon lawan pian. Nah pundukan aja gen, pundukan. Kira-kira pundukan naik mana yuk nyamannya makan daging cuma tak pisah abah mama. Makan daging, apalagi makan iwak karing di Martapura begini ya. Ini umpama contoh, makan daging cuma tak pisah abah mama lawan makan iwak karing cuma tak kumpul abah mama. Pilih mana nah? Sekali lagi. Kalau makan daging napa nang nyaman? Kalau makan daging napa nang nyaman? Muntong. Kalau tak kumpul lawan keluarga apa nang nyaman? Nang di dada nih nang nyaman. Inggih, hati nang nyaman. Ulun ulah perbandingan. Mana hakunnya? Makan daging. Cuma abah kadeda, mama kadeda, keluarga kadeda. Lawan makan iwak karing, tak kumpulan keluarga. Pilih mana? Pilih makan daging tak kumpul. Tuh kan memilih ngarannya. Itu menguluh bahasa banjir. Kayaknya nyamanan. Ulun yakin yang hadir sini pasti memilih berkumpul. Biar iwak karing ya kalau nang nyata rami ngintut tuh orang tua tuh kapingin cocok diilangi cocok tuh dintut tak. Jadi anak nang pintar ilangi kuitan tona bawa cucu mahimungakan hati kuitan saurang. Jangan sibuknya kan ada habisnya. Dunia ini kan ada ujung. Dunia ini mirip bulat kada ada betangking. Tahu tangking? Nih cangkir ini betangking ngarannya nah betangking. Tahu juga di tangking. Dunia ini kan betangking bulat. Nya imbah hari Ahad sanayan. Tabulik pulang ke sanayan. Dia ada ujung. Jadi pirmunya mencari ujung dunia kada dapat habis. Burit beluang, muntong beluang. So paham mandir ulang. Behimat pian mencari duit tukarakan ke beres, dimakan bawa behira. Beesa pulang cari beres. Panjang sesingot. Ya Allah, sembahyang kada, puasa kada lah. Rugi dunia akhirat. Rugi banget pang dunia akhirat. Nah, jadi mudahan kita nih berkat bededengar rano hati ini tak gugah beribadah. Amin. Katarangan dalil, jikalau Allah tiada kalam berarti ia bisu, sedangkan bisu sifat kekurangan yang tiada patut bagi Tuhan, maka bisu mustahil bagi Allah dan nyatalah Allah berkata-kata. Untung Tuhan tuh umum.
Lawan Tuhan tuh mau ulah bahasa tuh lah. Nih. Dalil Tuhan kalam kita nih pang bepandirna. Apa kalam kita nih, masya Allah. Ada nang tahu lah di dunia ini berapa jumlah bahasa. Ayo pang minta tolong pang maklumat di masjid. Berapa jumlah bahasa sedunia? Kada semua hitungnya. Se-Indonesia bang, se-Indonesia 100.000, 1.000. Kita kada usah nang banjir aja lah. Banjir aja lain bahasa. Iya kalah gitu tak. Munya kandangan bahasa tuh banyak tabuat teh. Makan apa tadi teh? Jar. Minum apa teh? Jar gitu. Jar minum teh. Mangantupat ke kandangan, bayar. Napa dimakan tadi teh? Jar. Atau kan kandangan tak? Jangan sarik mun ada kandangan lah. Itulah kandangannya teh. Kalau berabai leh, lu bahasanya gitu. Bejual iwak ke orang negara, bejual iwak ke berabai. Orang negara kan kandangan. Bejual iwak ke berabai. Dirawa orang berabai, iwak aleh wajar. Maalih ke iwak. Iwak alih jar maalih ulang ke iwak. Sarik orang negara. Seharian orang beli iwak aja dok. Orang marawa leh itu bukan maalih, leh itu kah. Bejual iwak kah gitu nah. Nah, iwak aleh aja, maalih ke iwak. Itulah bahasa. Kalau amuntai lain lagi, amuntai itu kah. Kah. Makanan kah ujar. Dinta minuman kah ujar. Kopi kah nih ujar. Nah, itu bakal lahir ngarannya. Itulah bahasa lain-lain gitu nah. Lain-lain. Jadi kita nih sugi juga lah bahasa. Siapa yo nang mau ulah bahasa yo? Pasti Allah. Pasti Allah. Allah tukang ulah bahasa. Hikayat bahwasanya Sayyidina Musa meminta kepada Allah agar ia dapat melihat Allah di dunia jua. Maka berkata Allah, wahai Musa, engkau tiada mampu melihat aku, tetapi engkau lihat itu gunung. Apabila tetap ia gunung, maka kamu akan melihat aku. Manakala tajalli Allah pada itu gunung, baru nampak nurnya Allah sekedar setengah jari atau ujung jari, sudah hancur itu gunung dan rata menjadi tanah, serta pingsan Nabi Musa alaihissalam. Manakala sadar ia, lalu ia berkata, Maha suci Allah, engkau Allah, Maha suci engkau ya Allah. Bertaubatlah aku kepada engkau, dan aku awal-awal orang yang beriman. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah bahaji. Mudahan anak cucu kita penyembahyang, mudahan anak cucu kita beuntung. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan makhluk insyaallah. Ya Rabbi bil Mustafa Sidana waghfir lana ma madha al-karami ya Rabbi bil Mustafa Sidana waghfir lana ma madha si'al karami ya Rabbi bil maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami Rabbi fam bibar wahdinal bihurmatihim wa amit tariqatihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beuntung dunia akhirat, amin.